Les déterminants possessifs. ما معنى ذلك؟ لا تعرف الإجابة؟ شاهد هذا الفيديو. اختصرنا لكم les déterminants possessifs في هذا الجدول. هذه الجهة هي les pronoms personnels. ماهيش مع les déterminants possessifs. Les pronoms personnels وحدهم. Les pronoms personnels كلكم تعرفونهم. Je, tu, il ou elle, nous, vous, il ou elle avec S. Je, أنا, tu, أنت, أنتِ. Il ou elle هي, هو وهي. Nous, نحن, vous, أنتم. Il, هم, elle, هن. نروحوا للديترمينون بوسيسيف يعني تاع الملكية. عندنا لي ديترمينون ماسكولين سينغولير يعني هادو نستعملوهم كي يكون الاسم مذكر مفرد. مثلا ان ستيلو، ستيلو تاع جو، ستيلو تاعي، مون ستيلو، ستيلو تاعك انت، طون ستيلو، ستيلو تاعها ولا تاعو، سون ستيلو، ستيلو تاعنا نحن، نوتر ستيلو، ستيلو تاعكم انتم، فوتر ستيلو، اي ستيلو تاعهم وتاعهن بالجمع لور سون اس، لور ستيلو. نروحوا لي ديترمينون فيمينان سينغولير كي يكون الاسم فيمينان سينغولير. باغ اكزومبل لا تروس، نقول لا تروس تاعي، ما تروس، لا تروس تاعك انت، تا تروس، لا تروس تاعها ولا تاعو، سا تروس، لا تروس تاعنا نحن، نوتر تروس، لا تروس تاعكم، فوتر تروس، لور تروس كي تكون لا تروس تاعهم ولا تاعهم البنات. يكون الاسم بلوريال يعني في الجمع. باغ اكزومبل لي ستيلو، ستيلو تاوعي، مي ستيلو، ستيلوات تاوعك، تي ستيلو، ستيلوات تاوعها ولا تاوعو، سي ستيلو، ستيلوات تاوعنا، نو ستيلو افيك اس، ستيلوات تاوعكم، فو ستيلو افيك اس. علاه باسكو لي ستيلو راهي في الجمع، و لور ستيلو افيك اس ثاني لانه لي ستيلو راهي في الجمع. نديرو تمارين. وهذا هو الاكزرسيس. نمد لكم شويه تاع الوقت باش ديروه. اليزي. من الوقت تاع الاكزرسيس نبداو مع لا كوريكسيون. لا فراز الاولى قالك جو سوي ان فاكانس شي ما سور. ميزون، alors une maison راهي féminin. نقولوا donc sa maison est très jolie. Le jardin c'est masculin, donc نستعملوا son jardin est grand et son entrée c'est féminin. mais ما نديروش ça parce que entrée تبدا بالفوايل و ça تكمل بالفوايل. مالا من الأحسن نديرو son entrée. علاه درنا son parce que entrée même c'est entrée féminin mais تبدا بفوايل نديرو son entrée. est en pierre. La piscine c'est féminin, نديرو sa piscine est creusée et je peux utiliser ces balançoires parce que balançoire راهي pluriel. Deuxième phrase, je suis en voyage avec mes cousines. Leur valise, leur avec S علاه parce que valise راهي au pluriel. Sont en désordre. Leurs vêtements avec S parce que vêtements c'est pluriel sont sales. Leur passeport sans S parce que on dit un passeport mais au pluriel c'est singulier. Et froissé et leur argent ce n'est pas pluriel donc leur sans S. De poche est dispersé un peu partout. Troisième phrase, mon frère et moi avons de la chance. Nous pouvons compter sur nos parents. Les parents تاعنا حنا في زوج parents avec S donc on dit nos avec S. Notre mère est toujours présente et attentive. La maman تاعنا حنا في زوج donc notre mère est toujours présente et attentive à nos besoins. Les besoins تاعنا, les besoins avec S donc nos avec S. Notre père, le père تاعنا في زوج donc notre père s'occupe aussi de nous
chaque fois qu'il le peut. Notre famille, la famille تاعنا نحن, notre famille est très heureuse et même notre chien, le chien تاعنا كامل ماهوش تاعي, c'est تاعنا, nous, notre chien est épanoui. Quatrième phrase. Monsieur, cette lettre est pour vous spécifier que la compagnie se passera désormais de nos services. Nos services, درنا nos parce que service راهي au pluriel. Depuis quelques mois, les absences تاعكم, vos absences, absence avec S, donc on dit vos absences se multiplient. Votre comportement est négatif. Un comportement, c'est singulier, mais je fais le جمع, mais نقولوا votre. Et votre travail est négligé. Un travail, donc on dit votre. Et négligé, bref, la compagnie ne regrettera pas votre départ. Le départ تاعكم راهي بلا اس mais نديرو votre. Merci d'avoir regardé cette vidéo. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne YouTube. ما تنساوش الاشتراك على القناة.